Pamiarsa, kewijakan indik pembatasan kegiatan masyarakat, PPKM, sampun mamargi langkungan awuku. Kewijakan inucap katureksain becik, sangkaning widang kesehatan perekonomian krama sida mamargi antar tur imbang. Sayan agengnyane kasus COVID-19 ngawinang pemerintah ngaryanin kewijakan sane mungguh ring Instruksi Menteri Dalam Negeri nomor 1 warsa 2021 indik pemberlakuan pembatasan kegiatan antuk nitenin COVID-19 ring Pulau Jawi miwah Bali. Pamekas ring Pulau Bali, Gubernur Bali Wayan Koster sampun medalang surat edaran indik pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat, PPKM, sane mawit ring tanggal 11 Januari ngantos 25 Januari warsa 2021. Manut akademisi I Putu Sukabawa Landra, kewijakan sane kamedalang olih Gubernur Bali sampun pinih becik. Sangkaning widang kesehatan miwah perekonomian patut rajeg mamargi, janten pemerintah Provinsi Bali ngicen pamargin antuk WFH 50% miwah WFO 50%. Punika taler pawatesan parikrama miwah acara kapatutang sampun katutup ring galah 9 wengi. Tios punika pemerintah taler ngejimbarang malih ring pamargin PKM inucap malarapan kawewehan ring Kabupaten Tabanan, Gianyar miwah Klungkung. Nah, saya lihat kebijakan Pak Gubernur Bali sangat strategis ya, sangat ideal karena beliau memandang walaupun ada pembatasan ya, prioritas tetap di bidang kesehatan, tetapi bidang ekonomi juga menjadi perhatian. Karena di antara dua hal ini, antara kesehatan dan perekonomian, ini idealnya memang dua-duanya harus jalan. Maka Pak Gubernur mengambil jalan tengah. Dan saya pikir itu kebijakan yang sudah sangat ideal ya. Sangat ideal sekali apa yang dilakukan oleh Pak Gubernur dalam rangka untuk menerjemahkan ya instruksi Mendagri untuk kemudian dituangkan di dalam surat edaran gubernur. Seperti itu. Majalaran pamargin PPKM puniki kaaptiang krama sida anutin pawarah wiadin awig-awig sane sampun kamedalang pemerintah antuk nes panglalah COVID-19 ring Bali. Lianan punika, rasa eling krama antuk nglaksanayang protokol kesehatan taler kaaptiang sayan nincap. Andika, Bali TV.